Nýjundi liðu tekið fyrir sem er annað efni til kynningar, það er liðu 9.1. Frá samfylkingunni 27. janúar 2014, landssamband 60 ára og eldri, ályktar útvistun og rekstur hjúkurinn heimili til einkaaðila. Og orðið laust þessa lið eftir því sem þeir óskilt. Það er bara gildandi reglur. Og liðu 9.2 frá vinnueftirlitinu dagsett 31. janúar 2013, 2014 á þetta vera. En það er framlenging á fresti til úrbóta vegna fyrirmæla vinnueftirlits frá 1. apríl. Nei, nú finnst mér dagsetningi vera orðin eitthvað skrítið. Já, framlengja til 1. Fresturinn er til 1. Já. En orðið er laust þetta kynningarefni. Ég langar að taka undir þetta 9.1 með ályktununa hana. Bara gera það bara munlega, ég þarf ekki að bóka það, en ég veist þetta mjög svona ábyrg ályktun. Ég veist þetta ágefni sem kemur þetta fram. Áttu að tala frá landssambandi 60 ára og eldri. Já. Gott, þá er ekki fleira sem að liggur fyrir þessum fundi. Steindór? Er þessu ekki vísað áfram hann og það er ekki afgreið hann að 9.2 eða? Þetta er til kynningar. Já, þetta er kynningar. Og þá verður fundargerðin yfirfarin og undirrituð að því lokum. Þegar að því er lokið þá er þessum fundi formlega slitið. Ég þakka ykkur fyrir góðan fund og vonið ég góða helgi. Takk. Sömmulegis.